Amangba purtem ajak dangi küm tasen salem DABA Youth Ministry Duncan Fellowship ajanga bener. Tang nunga asenok tekülem tenzüka maodang ken kar dena tadi. Ibaji masadang ni asenok tatsüka sarasademdi. Hallelujah, Oba Tsüngrem, nai iba nikongtsütsü mapang tajung onoktem moatsüba asoshi ne nem dang tenüngsanga ser tetushi mani agütsür. Onoki sarasadema aser yongya sütataba ama küm tasen onok taküm shia nem nai moatsü nung ne nem dang tenüngsang maneni agütsür. Tang iba mapang tatsüka onoki ano ken dena na külemdang Tsüngrem onok nisung shia madak nai len aniangma. Ananga aliba mapang ajak na kübok nung bendang yutsür saka item ajak nai koda mulunger ya mejidang sang. Amen. Ken züngdangba 178. Hymn number 178. Ken züngdangba 39, hymn number 39. Tenzüngdangba 159. Hymn number 159. Tenzüngdangba 364. Hymn number 364. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Ken züngdangba 177, hymn number 177. Taküm yipru nung timtema alidang, ajak samar ama nai bilemtetang, ne temoatsütem kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, shisa pulu khuret bener na lir ma, ne kang kechi taret ta bilemer ma, temoatsü züngra mulung sawatsü, anogo shia nai ken tajung tenten, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, kodang nai tangar ali on repranger, Khristai nangzükba rongsen bilemdanga, kotak nung nesempen aser kotaki, rongsen agi kodang ama lizüktet, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü, lendong tulu tila nung mulung tajung, ajak nung Tsüngrem lirtsü pua teli, ne arishi peyong tsüngrular temi, tesünep teyari nung lena litsü, temoatsü kaka züngdanga, Tsüngremi inyakba repranga, temoatsü kaka züngdanga, Kibuba inyakba nung nai senmangtsü. Tsüngremi ken adener ajak moajang. Küm tasemba senep nung adentsü asoshi, nenok koika arogo temerangertem dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Tanü tenük agi machichi midang sünga dang menani asü ya. Odang alu nung mo tasüng asüba mi na imaji tebrai. Saka tao nung koika arur, tekülem meimertem, Tsüngrem meimertem, koikati tangatetba agi pa külem sadema arogo, kanga dang pelar Tsüngrem tenüng asanger. Benjong mung arudang Christmas nungi tezüker, tao nung tashiba ya. Speaker, menden agirtem, ano kecha, koika tenüng amshiogo, sentong nunga ta lir jagi kanga dang takok ngua agiar dagi. Tao nunga ministry 5 tashi shilem agitsüba lir, 5 minutes each ta libai. Arogo kanga dang pelar. Aser tongtibangsa tanurtem dang ken ka sayutsübaji, lai ka sayutsübaji, aji hopta biyonga, ita biyonga mapang agir ja. Yanglur ang ana sayur ja ji. Asenok tainbo ta ji, kecha mali, pei sasa agi shilem agiteter. Saka tanur ni sisa tasakba ya. Saka tesayur koi kati Christian Education Ministry nungi shilem agi arur. Ano especially nenok tanur ni balur dang kanga dang pelar ta sübaji. Arogoi tsübur jagi meter kanga dang pelaba metetdaktsür. Ushers tema kanga dang pelar. Kima noktaker, kari ana balur, sentepi arudem aniketsür. Anungji youth ushers dang kanga dang pelar, sound system amshir, parnoka silence adang kinüklenji sound ji amshir, parnok dang kanga dang pelar, süngdi kongro telok, Christmas, New Year, ajak parnoki naro tapu balala occasion tenabapji metensa arudagi kanga dang pelar ta asüba metetdaktsür. Pianist danga kanga dang pelar, aser ano maneni dang speaker temja kanga dang pelemer ta kanga dang pelar, menden yamaji agi arogo, taok nung dang agi arudagi. Aser ano asenok congregation temja arua adenba agi den lokti. Ibaji program tebur jungdaktsür. Angaterji mali nungbo mepela senshitsü to aji. Anungji koi kati program tamakok malotoksi arua adener kanga dang pelaba maneni metetdaktsür. Asenok tezüker asenok jaka tesem balala senshitsü. Koba arogo nung lidir, kong nokdakdir, Dimapur Ao Arogoi salem ashiba metetdakjang. Aser arogoi teti nenok atema sarasademtsüter ta aji nenoki temulungjang nung bilemang. Ashiko Tsüngremi anema toksa lirba, arua aliba Christmas, arua aliba taruba küm, New Year nung ajuruteptsü. Anungji bendang lima nung alirtem koi ka prok shia aotsüba lir. Tsüngremi nenok ajak moajangma. Nenok arua adenba ajanga, iba Christmas mejungmong aser New Year mejungmong, kanga dang longsotepa Tsüngrem tenüng sanga manguogo. Tsüngremi moajang. Anungji adianutem, nenoki pei mang taküm tenla ka temeshi aser Tsüngremi agizüktettsüsa tenlang ta ni Tsüngrem taochi agi nenok ajungshir. Ibaji nenok tanela tekülemba lir. Iba lima putu yimya den sütepa telima. Saka nenok temulung asendenshiba agi nenok taküm yimya melenshidakjang. Anungji kechi tajung tagizüktettsü aser tapensaba Tsüngremi mulungba lir aji nenoki angatettsü. Tsüngrem oi ajak moajangma. Tao nung, iba küm tasen nikongtsütsü aonung sentep sentong nung shirnoksa Tsüngrem külemtsü asoshi ajemalua sarasadema arua mena lir, nenok ajak pelashishia agizüker, aser ajak temoatsü bener aotsü sarasadema mendeni ta ayongzüker. Ken tajung atenba Tsüngrem sentsüwangshidaktsüba Youth Ministry danga kanga pelar. 1st January 2025 aonung sentep sentong mapang pezü baji, küm sen kenten mapang Youth Ministry, onük jembir Reverend I. Wati, pianist Mister Mawapang. Sentong ka jagi arudi, Tsüngrem tenüngsanga, ken züngdangba, 11, tejemba küm ogo. Lapokra, asenok ajak noktaker tenti. Süta ayutsü mapok tejenba kümogo. Yongya süta aliba küm tasen ka aru. Mapa tejentem ajak tejentem nokdakja. Mapa tajung ajak küm tasen nung inyakdi. Agi, züdi, temulung tasen agi agizükdi sanga, pela, küm tasen arudang, mulung sentsü tasen den ajaki tenzüka. Tejen sübutsü melener tasen sübuti. Küm tasen tenet aken jenjang melenshia. Anogo tasen temji menerep aru. Agi, züdi, temulung tasen agi agizükdi sanga, pela, küm tasen arudang, kibur dangi meyipa ajak tasen küma, sarasadema asen iba agizükdi. Taküm den yanglushidi, tanela tasen nung, mulung süa nokdaka, Kibuba tenudi. Agi, züdi, temulung tasen agi agizükdi sanga, pela, küm tasen arudang. Sentong ana dangi arudi, Tsüngrem nungi temoatsü mishia, sarasademtsü, Mr. I. Temsü Jamir, tang iba mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Ozü tianglur Kibur taküm Tsüngrem, iba küm tasen atema onoki yongya süta ne dang sarasadema aliba ama, alima tensa tesüngjem den, nai iba küm tasen onok nem bener aotsü nung, kanga dang pelar aser ne nung akümtet asoshi maneni agütsür. Taochi Kibur taküm Tsüngrem, taoba küm, küm tenzükdang, onok ajaki Kibuba arishia meshiogo, temoatsü balala ne dang meshir onok apuso, saka alima yimya ama, onok rongnung metemsür tajung aika, jala jabaso tajung aika, tsürabur tajung aika Kibuba iba lima toktsür ogo. Parnok Kibuba nübua agi mapensa nung, tanü tashi Kibuba parnok temulung mesüngjem teti lir ni, karbo Kibuba sangemer kümer, karbo amitsüra kümer, parnok Kibuba tang tashi temulung mesüngjem teti lir. Kibuba Tsüngrem, parnoka nai anisüngzük agüjang ni. Iba küm tasen den, parnok shisatsü tasen ka nai, parnok nem moajang ni ta mepishir. Taoji Kibur taküm Tsüngrem, item ajak den alia, nai onok meima, balaka Kibuba nai jateta alirtem. Tanep nungi Kibuba, tao nung tashi, onoki atenshir na külemer, aser ne dang temoatsü meshir. Tao nunga koi ka Kibuba na külemtsü aru, onok ajak maneni moajangma. Taoji Kibur taküm Tsüngrem, iba küm ya, ozü tsüraburi, taba arogoji missionary arogo ka ta asütsü, parnoki Kibuba sena toktsüba ama, lanurtemi mission mapa jenti inyakba küm ka südakjang ni ta mepishir. Tongtibangsa arogoi koba mission field ana lapoka lir, yangi nedak amangba pur jenti zimba küm ka südakjangma. Iba küm yabo Kibuba, Aor lanur nungi alimai meteta yimsüsür takotet jenti adokba küm ka südakjang ni ta mepishir. Taoji Kibur Tsüngrem, onok iba ama temoatsü na nungi agitsü asoshi arua liaka, jentibur arunaka maruteti, tenüktangba balala agi nokdangi lir. Saka parnoka parnok talidak nungi Kibuba ne dang sarasademterko. Parnok sarasadema nai maneni moajangma. Tongtibangsa Kibuba, iba arogo nung ozü tsürabur tamangtir, parnoki iba arogo yangerteta toktsür, parnok iba sabang menungra liakasa, joko iba yagi tonga parnok maruteter, nai agütsüba arishi bener, parnok yipten nungi ne dang sarasademterko, parnok sarasadema nai moajangma. Taoji Kibur taküm Tsüngrem, tao nunga koba sentongsa bena arua lir, shilem agir ajak ne tanela nung ajungba agi onok temoatsü südakjang. Tongtibangsa Kibuba, ne tenzüker shibai, ne o tarok nungi onok dangi pelenzüka bena arutsü yongya süta, ne dang sarasadema lir. Pa jembishina ola osü ajunga ne tanela agi amshiba ajanga, onok ajak Kibuba temoatsü ngudakjangma. Iba sentong ajak ne nem bendanga agüja, Yisu taochi ajanger mepishir saka nai koda mulungo yamaji sang. Amen. Sentong asem, ministry shiai shilem agitsü minute 5 ngu, kaken kaken ta arua agitsü mepishir. Women mezüng nung, Women Ministry, tanabuba nung HECM, tasenbuba nung Christian Education Ministry, kaken kaken ta aru. Hello, hello. Hai, jentibur, terongjen ken tenyonga, tesasa aser tintsür pai kati yutsür, nabo tsüngsü meimshiyonga, ken tenük mesüpshi mapang nung, südaker süksün tsür amatu, kanga kera ne mapang to ariteba süogo na? O, temunungratsü tesüiba küm. Tsü, leperi mibuku jenti sa jenti. Tenükshitsü sempet keter, ozü lanu putu matatet. Ali yipteni meimba nguogo, o na. ana tasüba. Ya shitak no, ali shisa agi merajemteter. Tejashi aser mulungko nüktzü ayimer kar, taküm arishi agi mulung malet kar, tamakok teraksa amajok asoshi nai kar suita melikama? Amang milenzükrep amatu ajemzüa yutsür, na onok nungi pilaogo, O na tejenba küm. Hai, angangjo, ya kechi ola, pak, pak ta teptarji, asükjang murunga sensener ola mangatet, O yimdangi arurati, ya kümsen anütsüng moko matatet, sangwa nangpong ken atener, anübang osang bener antebongi. Ajiang, kümsenlenji ozü na yongyaogo, ne kümsen ola tanangji, ne den arudakjang temoatsütem. Meyua tsüwang amatu shilua shilangang ni mera tasen tenzükang, ya küm tasen. Temenen tila ka aji tulu den kasadang, mera ka agi mapensa alizüng metongtet. Kümsenbo moatsü saka küyimer sübu agi mapensa amatu, ya koda asü, kechi tai yimjung yongya sülasüng aji kodaker yimli. Temelenshi kar ajitetra aji aseni ngua sülaba. O tapensaba, nai onok aija melikama? Aseni rakdang asü, tesendaktep lisü Tsüngrem den. Tezüdak matangba kongsang ajishiba. Aseni mejungi kümdaktsür masü amatu, tiang lurisa atasarati ta shisa mulung süngzüker. Aoshido, temeimba taba pongma, puti, yimtsü yimbo jentisa jenti, mokokmin khuret bener, ohi, ohi ta, ateplung nungi, nema ka meyuka malu, iba kümsen telongjem menungrar masü no? Tsü, tenünga kodanga metetka ta, rongjin süta, nüktzü akia nanger, mishia ashitsü amatu, par aturar mapang nüklatarji, mishiang par temoatsütem, sasalikoshi mapangi sempettsü ilunga. Wangni lipong lira, tsüngtsüng nüngnüng, meshisadangba tatentep shisa, chuba kinungtsü, kati langpang nungi samadakjang tejen yimsü. Ni renemshir, koleni koda aotsü, O tiang lur taküm, jenjang tasen yongyar. Ni milen tsüklokti kodaker mitsüktsü mozü agi, kechiyong ni tamashi taküm arishitatsü. Ama atok nung ama asen Tsüngrem. Raksaogo südi na Tsüngrem den yimjung. Nung ni asenbo ajungli dangago. Puteper mulung südaktsülaba. Arung madu sasa bilemdi, matong mala liba lirutem. Tsüngkang metemer, jung ne renemshir, kibong aser alima asoshi, ochi aser nechi yimjung sübur, kümsen den apusudi. Yisui ashi, ni alima tesangwa, ni san kikümbang, ni tang lenmang, shiba tsürar kü dangi arung. Taküm akiang ni nungi, tip temang, kü dak tangloka liang, ni ne den lidi, ni tongpen aser nenok kongsang. O Kibuba, ne jak ozü tsütsü shijang, na onok den liang aser moajang, ne o amatu. Mesasalima, angjung memeshidang, awatena, awatena, pelatepang temeimba atianutem, tamendakdak jangja tenzükti, ya kümsen ola. Amen. Taküm nung küm tasen, kuiben mung arur. Tezüngzüktep tasen kuika yangluteta lir. Arung shuka temeim amangba purtem sarasadema iba küm tasena kizükdi. Arung. Asen taküm jenjang yanglushitsü, kuiben angzüka lir. Tsüngrem o dangi meyaba, ajemdaker odi. Arung shuka temeim amangba purtem sarasadema iba küm tasena kizükdi. Arung. Anogo tasen ita tasen den taküm nela renemer. Tiyanglur mulungba ama taküm melenshidi. Arung shuka temeim amangba purtem sarasadema iba küm tasena kizükdi. Arung. Arung. Pezübuba nung Music Ministry, pungububa nung Youth Ministry. Tang mapang agütsür. Ministry shiai pei sempet tajungtiba agi, Tsüngrem tushia, pa sentsüwangshidaktsüba asoshi nenok ajak Tsüngremi tali moajangma. Sentong pezü dangi aruti, o jembir Reverend I. Wati, onük tamendakdak jangja tenzükti. Mezüng Korin 3:11, Kolosi 2:6-7, tang iba mapang agütsür. Sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, ne lar mokokminjen tiagi sünger ne temeshi langba nung noktaka lir. Kü tashi maitba dak merangloktsü, saka Kibuba ne o dak rangloker. Tsüngremi iba mapang tatsüka onoki ne o dang angadang, na onok semdangang, aser tekülemertem ajunga nai moajang. Ne ket nung benanga adokja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Agüja aliba onük nung amendaker külen, ano tao nunga Tsüngrem o tatsüka jemitsü asoshi, kanga dang Tsüngrem tenüngsanga pela shishia noktaker. Tanap asenok den Mezüng Korin tapu 3 tokong 11 nung ajemdaker külen, alima nung tesayuba tapu balala, mesüra bangla inyakyim balala tashi tulu aika liakasa, tamanger ka asoshibo shitakba tamendakdakjibo Yisu Khrista ta shiogo. Anungji Tsüngrem chir shiai alima tashidak masü, asenok akaba tashidak masü, asen metetba tashidak masü, aser alima meimchiri puratetba tashidak masü, saka Yisu Khrista dak jangja jangja amendaker küm tasen ya tenzükti arung ta asenok den tayongzükba ka agütsüogo. Aser tao nung agüja aliba lai tukong, Kolosi tapu 2, tokong 6 aser 7 nungji ajemdaker külen, Khrista dak jangja jangja amendakba taküm kaji, koma ser aintsü. Asenok Khrista dak amendaktsüla, aser jangja jangja Khrista dak amendakba tamanger kaka asenok asütsüla ta asenoki tanaba angatetogo. Anungji iba amendakbaji koma ser ainer ta asüba onük kar külemi, tao nung iba line nungji ajemdaker külen shisadangner. Kolosi tapu 2, tokong 6 aser 7 ni azünger. Anungji, nenoki kechi koda Khrista Yisuji Kibuba ama agizük, yamaji pa dak liang. Pa dak terayanga aser meten loktepa, aser nenok dang sayuba ama tamang nung akangdakja tenüngsang agi mushia liang. Ibai Tsüngrem o lir. Tsüngremi pa chir shiaji indaktsüner. Tsüngremi pa chir shiaji ainba tamanger kaka asenok ya südaktsüner. Aser pai nenem tekümtet agütsüdang, asenok tamanger ajak ya tekümtet anguba anogo ka lir. Aser Tsüngremi asenok nem iba tekümtet agütsüdang, na Khrista dak tera ayangtsü tenzükdaktsü ta sür. Aser iba Khrista dak tera ayangtsü tenzükdaktsür külen, pa o ajanga Tanela Temeshi asenok ajungshia, na anogoshia indaktsütsü asoshi Khristai meranger. Kolosi tapu 2 tokong 6 aser 7 nung ya kodang jungjunga sarasadema reprangdangdir, kanga dang powerful message aika dang iba lai tokong nung ya agüja lir. Na tekümtet anguba anogo nung, na tashi ita aintsü, aser na kanga dang healthy Christian ka asütsüba Tsüngremi nenem fully equipped sütsü ta sür. Anungji na tekümtet anguba anogo, na Khrista agizükba, na tanaben asüba anogoji kanga dang tongtibang aji. Na tekümtet anguba anogoji Khrista dak amendakba anogoji lir aji. Aser iba tatalokba anogo jagi Tsüngremi ne dak mapa iba anogo nung jagi ne dak mapa inyaktsü tenzüker. Nai koba anogo nung Khrista dak amendaker, koba anogo nung nai Khrista dak yangerloker, koba anogo nung nai ne tamangji Khrista dak ajemdaker, iba anogo nung jagi Tsüngremi lenmang balala nung na ajungtsü asoshi, na ajungkettsü asoshi, aser Tsüngrem sentong balala nung na amshitsü asoshi, Tsüngremi ne dak mapa inyaktsü tenzüker ta sür. Aser tao nung asenoki lai nungji ajemdaker külen, Khrista dak jangja jangja amendakba taküm kaji koma ser ainer, aser aintsü asoshi koma inyaktsüla ta asüba iba olenji kar asenoki lemsatemer. Mezüngbuba nung, tao nung azüngba lai nungji ashir, nenoki kechi koda Khrista Yisuji agizük, nenoki kechi koda Khrista Yisuji agizük, yamaji pa dak liang ta shia lir. Koma nenoki Khristaji agizük, yamaji pa dak liang ta sür. Tetezü, Khrista agizükba aser tanaben asüba ajanga aser pa dak aliba ajanga, asenok Khrista dak amendakbaji indaktsütsü tenzüker ta sür. Anungji kechi ashiai, Khrista achiru agizükbaji jangja metettsüla. Nai tenüng agi, na, Christian kibong ka nung süa intetji do, aser arogo nung Bible study shitak agia, baptism agia arogo züngsem tajung akümji do, asenok ajak ya tamanger ka, Christian ka. Asenok ajak ya tamanger ka ka. Saka tamanger sa saka sa asenok tebendang kaji, tamanger sa saka kari taküm nung Khrista agizükba, tanaben asübaji jangja jangja metetba tamanger kar lir. Saka tamanger kari iba anogoji kodaker memetet, ibaji majangshiba tamangertema lir aji. Anungji, Khrista agizükba aser tanaben asüba ajanga jidang, asenok Khrista dak amendakbaji aintsü tenzüker ta sür. Anungji kechi ashiai, Khrista achiru agizükbaji, asenok ajak asoshi ibaji kanga dang tongtiba, aser ibaji kanga dang jangja jangja asenoki metettsüla. Khristaji temeshi. Asen Kümtetdakba Yisu Khristaji temeshi. Anungji, pa dak amendaker asenok aintsü asoshi, Meimchiri temenen toktsür, temeshiba dangi temulung meyiptsüla. Asenok temenen nungi temulung meyipa Khrista dangi aruba makai, Khrista dak amendaktsü makok akok. Khristaji temeshi. Tetezü, pei temenen nangzüka, Khrista dak tanaben asoba taküm kaka asütsübaji nüngdaker. Tanaben asoba makai, Khrista dak asenok aintsü makok. Anungji, tanaben süa taküm nung Khrista agizükbaji, na Khrista dak amendaker külen, aintsü asoshi aji tetenzükdakji asütsü. Na Khrista dak amendaka lira sü masü. Aser ibaji amendaka lira bangla, idakji amendaker danga litsüba masü saka aintsü naker. Anungji iba aintsü tenzükdakji shitakba ne taküm nung Khrista achirubaji nai metettsüla. Nai ne taküm nung Khrista agizükba, Khrista achiruba, tekümtet angubajibo ne dak atalokra asünungji nai metetjako. Ibaji metettsüla. Aser ibaji kodang metetdir idangji dang asenok Khrista dakji aintsü tenzükra ta sür. Tanabuba nung, lai nungji, pa dak tera yanga ta oren ka shia lir. Pa dak tera yanga. Taküm nung Khrista agizüka, tanaben asobaji tashi ita indaktsütsü asoshi, Khrista dak tera ayangtsüla ta sür asenok. Tanaben asobaji one time event ka dangbo masü. Nang tanaben sür odang toktsütsüba masü. Asenok meimchirtem, kinüta na asoba to, oda sür külen aji teperi masü aji. Saka iba asoba to, odang stage aika dang, melenshia, melenshia ina nisung tajung küma, alima nungi pila mao tashi, aji tenyaktsü tapu aika dang lir. Anungji asenok tamang nung, tanaben asoba ya one time event ka dangbo masü saka asobaji taküm lia indaktsütsüla. Asenok tamanger tamangjia indaktsütsüla. Asenok ya timba ka aluyimba background nungi dang lir. Aser Dimapur nunga asüyonga asenoki atsü anepalurtem aika dang lir. Metsüjang to, asenoki ka zünga yutsüba to, ali telung nung tera kodang ayanger, idangji dang tera yanga kodang ludir idangji dang temalenia iba metsüjang to mokoteta adoker aji. Aser iba mokoteta adokbaji ina idakji dang süngjangbo adanger. Anungji aintsü asoshi, asenok Christian taküm ka, ina, tintet nübu ka küma, na, matured Christian ka küma, Tsüngremer wadang balala nung asenoki inyakteta akümtsü asoshi, asenok mezüng Khrista dakji tera ayangtsüla. Tera ayangba makai, temaleni aintsü makoktsü aji. Anungji tera ayangbaji kanga dang tongtibanga Khrista dak. Pa dak tera ayangtsü indang laishiba jagi asenok dang sayur aji. Anungji, asenok Khrista dak amendakbaji indaktsütsü asoshi, Khrista dakji tera ayangtsü laishiba jagi sayur. Khrista dak tera ayangtsü asoshi, süra asenoki kechi inyaktsüla. Koma asünung asenok Khrista dak tera ayangtsü. Asenoki meteta aliba reminder kar ni yangi shiner. Mezüngbuba nung, Khrista dak na tera ayangtsü asoshi, ne tamang tera ayangtsü asoshi, mezüngbuba nung, Tsüngrem o bushiba taküm ka asenok asütsüla ta sür. Tsüngrem o bushiba taküm. Asenoki meimchir, temangshi temang chiyongtsü asoshibo asenoki kenda aika anogo nung inyaker. Tanela indaktsütsü asoshi, süra bangla asenoki Tsüngrem o bushiba nunga mapang kobi ka indoker aji. Tenüngsang Ken number 1, tukong 2 aser 3 nungji yamai ashir. Saka pai Kibuba ozüng nung jangra atemer, aser pa ozüng nung mangli sangwali pai shisadanger. Ayongküm nung atemba süngdong, kobai pei tsüngküm nung tejang tangtsür, pa aji mesüka lir, pa tua mazülar, pai kechisa inyakdir, azük arur, ta idakji shia angutsü. Ayongküm nung atemba süngdong mesüka tashi ita, ainba tamanger, aser tejang atangtsü asoshi, Kibuba ozüng nung jangra atema mangli sangwali shisadangtsüla ta sür. Tetezü, Tsüngrem o laishiba nungi mangli sangwali, mapang aben, Asenok tanela chiyongtsü, aser tanela indaktsütsü asoshi, Mangli Sangwali Laishiba nungi asenoki bushitsüla. Aji asünungdang asenok ayongkümdong nung atemba süngdong ama ainja ta sür. Tsüngrem o bushia, iba tesayuba ama inyakba jagi, na Khrista dak tera ayangtsü. Anungji, na amendak dakji, tera yanga indaktsütsü asoshi, Tsüngrem o asenoki bushitsüla. Tsüngrem o bushiba nung, asenok koba jenjang nung lir. Asenok ajak tamanger, asenok ajak ket nung laishiba kar, asenok ajak izüngteter. Ano nung kunda 24 nungji, nai ne tanela jenjang indaktsütsü asoshi, minute koi ka agütsüteter. Tsüngrem o bushiba nung. Tsüngrem o bushiba makai, asenok Khrista dak nai amendaka lir ta bilema kasa maintsü. Tsüngrem o bushitsüla. Tanabuba nung, Khrista dak tera ayangtsü asoshi, aser Khrista dak tera ayanga asenok indaktsütsü asoshi, sarasademba taküm kaka asenok asütsüla. Yaküm küm tebiyong nung asenoki sarasademba taküm kaka asütsü indang aika jembi arogo, angashi arogo. Sarasadem ajanga, Tsüngrem den tesünaktem makai, Khrista dak tera ayangtsüji makoktsü. Anungji Tsüngrem den ne sarasadem mapang peria agibaji ajanga, Khrista dak tera junga yangdaktsütsübaji kanga dang tongtibang. Nai ne tamang sarasadem ajanga, Tsüngrem mulungjang den nai sendaktepa kümer. Tsüngremi ne mulungjang meteter. Ne sarasadem ajanga nai Tsüngrem mulungjang angateter. Tsüngrem sentong angateter. Aser iba sarasademji ajanga Tsüngrem den tesünatep takangba tajungba yangluteter. Aser kodang yamaji Tsüngrem den asen tamang sarasadem ajanga tesendaktep yutetir, kodang Tsüngrem dakji asenoki tera yanglutoktir, ibaji ajanga asenok indaktsütsü. Anungji ne tamang sarasadem ajanga Khrista dak nai tera ayangtsü akok ta sü. Ano tasembuba nung, Khrista dak tera ayangtsü asoshi, ne sempet yari Tsüngrem tenzükba nung shilem agitsüla ta sür. Tsüngremi asenok nem kechi sempet agüja lir. Iba sempet yari asenoki Tsüngrem tenzükba nung shilem agiba ya, asenok temang, shi temang asoshi exercise agiba den ya kasa ta sür. Nai tuluka inyaktettsü akok, tilaka dang inyaktettsü akok, Tsüngremi agütsüba tashi yari dang inyakerji kecha masü. Nai tilaka dang inyakteterji aji dang inyaker saka Tsüngremi kechiba nai tuluka minyak ta ne dang masüngdangji akok. Pai ne nem aji dang agüja lir süngdong. Anungji asenok tashi yari, Tsüngrem tenzükba nung asenoki shilem agibaji ajanga, Tsüngrem dak na teraji takangba, tajungba ya, rangyangtettsü ta sür. Asenok ajak yagi Tsüngrem dang tenzüktetaji. Pei tashi aser sempet yari Tsüngrem dang tenzüktsüji, lenmang sadem sadem asenok ajak asoshi lir. Nai kechi akok, aji agi tenzüktsü Tsüngremi asenok dak nungi akanger. Nai mesütettsüba ka Tsüngremi ne dak nungi makanger akok. Saka nai sütettsüba ka mesütetra bangla, iba asoshijibo Tsüngremi ne dang asüngdangtsü. Iba asoshijibo kenü nai langzütsü aji Tsüngrem dang. Anungji, nai kechi akoker. Ne tashi, aser sempet yari, nai koda Tsüngrem dang tenzüker. Pa dak aji, na Khrista dak tera yanga, na Khristan taküm tashi ita, aser Khristan taküm ka takangba küma Khrista dak tera yangtettsü ta sü. Anungji, asen tamang tera yanga indaktsütsü asoshi, pei tashi yari Tsüngrem dang asenoki tenzüktsüla. Tasembuba nung, tokong 7 nungji, ojang ka, meten loktepa, ta ojang ka shia lir. Meten loktepa. Sorry. Khrista dak amendakbaji indaktsütsü asoshi, meten loktepaji kanga dang tongtibang asütsü ta sür. Iba lai nung ya, teratepa aika dang ashitsü akok. Saka iba lai nung ya meten loktepa ojang yagi tanga nung masü. Saka Khrista dakji meten loker yangertsüba indang iba ojang yagi jembir. Tanga asenok asoshi, asen meketa aliba tanga kecha daka masü. Saka Khrista dak meten loktsüba indang iba yagi jembir. Na kong amendaka lir. Asenok taküm ya, odang jenjang balala nung, asenok ajak ya balala nung amendaka litsü akok. Anungji na koba nung amendaka lir iba yariji mendenloktsü asoshi materials balala asenok asoshi nüngdaktsü. Alima maparen kar dak na amendaka lira bangla, mesüra bangla, ne atianu tajung kar dak na aji amendaka lira bangla, idakji aintsü asoshiji nüngdakbaji balala asütsü aji. Ne atianu kar dak metaloka lira bangla, amendaka lira bangla, parnok peladaktsütsü, parnok aji, na, nungi asenok favor angutsü asoshi, na materials balala nüngdaktsü akok. Mesüra bangla tashi balala dak na koda metaloka lir iba yariji materials balala nüngdaktsü. Saka Khrista dak metenloktsü asoshibo asenok ya kanga dang kümdangtsüla ta sür. Aor tiatsü nung, chi o chi na, aser taksep o taksep na atongteper ta jembir, südi. Yamaji Tsüngrem chirtemjibo, chi o chi na dang atongtepteter, taksep o taksep na dang atongtepteter. Anungji Tsüngrem chirtembo, Tsüngrem chir asünungji, Khrista tensa atongteptsüla. Tsüngrem chirtemjibo mojing den atongteptsü makoktsü. Aser ibajibo tai den atongteper asütsü. Anungji Tsüngrem chirtemjibo Khrista tensa atongteptsüla. Aser idakji amendaker dang asenok aji indaktsütsüla ji. Yisu Khristaji temeshi. Anungji, temeshiba denji temenenba atongteptsübajibo kodanga makoktsü aji. Temenenbajibo, temeshiba denjibo metenlokabo matongteptettsü aji. Anungji Yisu Khrista den pa dak amendaker metenloka yangerloktsü asoshi, aser pa den Khrista den atongteptettsü asoshi, pa temeshiba taküm asünungji asen takümjia meshitettsüla ta sür. Asenok taküm liba liruba nung asüngteta, Tsüngrem tsüngdang takizüktettsüsa asenoki alitsü nüngdaker. Aser Khrista temeshiba den atongteptsü asoshi, asen jembi shina nung asenoki meshitettsüla. Asen aji ajemba nung merüktettsüla. Asen tangatetba nung asenoki asüngteta alitsüla. Asen inyaksangshiba nung meshiteta alitsüla. Ano tangar nem, na, memetetdaktsünüba, tangar dang mesayutetba kecha asen dak melidaktsütsüla. Kechiaser meshiteta aliba, aser Tsüngremi agizüktettsüsa aliba taküm ka jagi dang Khrista dak metenloka, Khrista den atongtepba, Khrista dak yangerloktsü akoker ta sür. Anungji Khrista dak amendakba taküm ka indaktsütsü asoshi, asen kecha shia taküm nung Khrista temeshiba dak aji metenloktettsüsa asenok meshiteta alitsüla. Pezübuba nung ano, lai nungjisa oren ka lir, aser ibaji, tamang nung akangdakja, ta shia angutsü. Tamang nung akangdakja. Tetezü, Khrista dak amendakbaji indaktsütsü asoshi, asenok tamangertem asen tamang akang akanga Khrista dak alitsüla ta sür. Khrista dak asen tamang makai, Khrista dak asenok aintsü makokjago aji. Khrista dak ne tamangji akanga yanglutsüla, ibaji tongtibang. Rom tapu 5 tukong 1 nung yamai ashir. Anungji, tamang ajanga nenok metendaktsü nung, asen Kibuba Khrista ajanga asenok Tsüngrem den tesünep lir. Tamang ajanga dang asenok metendaktsür. Aser metendaktsüba rokotemji dang Khrista dakji amendaker aintsü akoktsü. Khrista na memetendaktsüra bangla, Khrista dak aintsü makokjago aji. Kodang asenoki Khrista dak chichia amangdir, idangji Khristai asenok metendaktsütsü. Tetezü, pa tsüngdang takizüktettsüsa asenok akümer, aser item nüburtemji Khrista dak amenloker ainera ta sür. Alima tesayuba aika alitsü akok. Saka item ajak madak shinoki Khristaji dang kü tiyanglur, Khristaji dang kü kibur, aser kü kümtetlakba ta tamang agi shinoki agizükteter, iba tamang dakji amendaker külen tamanger kaji indaktsür ta sür. Anungji chichiba tamendak dakji Khrista ta jangja angateter, yangji amendaker aintsü asoshi, asen tamang Khrista dak chichia yutettsü asenoki merangtsüla. Nai Khrista dak koma tamang yuteter. Ne taküm nung maparen kar inyaktsü arudang, Khrista tamasüdaktsür asü? Mesüra bangla na atianu, mesüra bangla na rongsen, mesüra bangla na tatsük odak tajung kar lir, ibaji tamasüdaktsür. Khrista tamasüdaktsüba tamangji asenok asoshi nüngdaker ta sür. Tatemsa pungububa nung, Laishiba nungji oren ka yamai shia lir. Tenüngsang agi mushia liang ta Laishiba nungji shia lir. Tetezü, na Khrista dak amendakbaji aintsü asoshi, tenüngsang agütsübaji kanga dang tongtibanga ta sayurji. Tenüngsang agütsüba. Tenüngsang agütsübaji lenmang balala nungi aji asenoki agütsütettsü akok. Tsüngrem ajungba asoshi, pa tenüng olutsüba adoration, pa tenüng oluja, pa tenüng merentsüba. Mesüra bangla, ne dang aser ner kibong dang Tsüngremi meimba, ajungba, moatsüba, aser ner kibong aniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba. Ibala tebang o agi tenüngsang agütsüba yabo ni amanger, asenok ajaki inyaktarji. Aser itemji kanga dang tongtibang. Tsüngrem taochi angateta, aser Tsüngrem tamaren angateta pa tenüng olutsüba. Tsüngremi asen dang ajungba, asen kümzükba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba. Meimchir karbo, Tsüngrem taochi nung dang alir sür nung, Tsüngremi magütsübabo kecha maka sür nung, Tsüngremi memoatsübabo asen taküm nung kecha maka sür nung, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü mebilemtetba purtem alirko. Tebang o agi Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsübaji aji kanga dang aji tongtibang. Ano tenüngsang agütsüba nungji, mapa agi inyaka tenüngsang agütsüba tena lir ta sür. Na akaba yari, Tsüngrem aser nübur nem agütsüba agi, Tsüngrem tenüngsang peridaktsüba. Ano nai akokba agi, na anasa aliba nüburtem, nai akokba lenmang nung yariba agi, Tsüngrem tenüngsang peridaktsüba. Ne sempet shidak amshia, ne sempet aser tashi yari, Tsüngrem dang tenzükba agi, Tsüngrem tenüngsang peridaktsüba. Nai ne tashi yari sempet yari lenmang balala nungi mapa agi Tsüngrem dang tenüngsang agütsüba aika dang inyaktettsü. Anungji, Khrista dak amendakba taküm ka asütsü asoshi, tenüngsang agütsüba taküm ka asenok asütsüla. Tenüngsang agütsüba taküm ka kodang asenok südir Khrista dak amendakbaji indaktsüra ta süra iba jagi. Anungji tenüngsang agütsüba nung, talubusa aliba tamanger kaka asenok asütsü kanga dang tongtibang. Taküm nung, Tsüngremer nokjidong tongtettsü asoshi, tamendakdak, shitak nung amendaker idakji jangja jangja takümji asenoki indaktsütsüla. Tanü Lai o nungi asenok tamanger ka asoshi, shitakba tamendakdakji Khrista, Yisu Khrista. Anungji, Khrista dak amendakbaji jangja jangja meteta ajangshitsüla ta asenoki shiogo. Ano Khrista dak amendakbaji aintsü nüngdaker. Iba Khrista dak amenbaji ain nungdang, alizüng tonga otettsü aser idakji Tsüngremer sentong aika dang asenok taküm nung ataloktsü. Anungji aintsülaji. Aser tao nung Kolosa shidi nung ajemdaker, aintsü asoshi teinyaktsü kar lemsatepogo. Khrista agizüka, tanaben asoba ajanga asenok aintsü tenzüker. Khrista dak tera ayangtsüla aintsü asoshi. Aser Khrista dak tera ayangtsü asoshi Tsüngrem o bushiba nung, sarasademba nung, aser Tsüngrem tenzükba nung asenok tashi ta litsüla. Ano temeshiba Khrista, pa dak metenloka asenoki indaktsütsüla Khrista den, aji asenok atongteptettsü asoshi asenok temeshiba taküm akümtsüla. Aser Khrista dak asen tamang akanga kanga asenoki ayutsüla. Aser tenüngsang agütsüba taküm asütsüla. Anungji iba küm tasenba nung yabo, ratamata, lenchimia, tamakok nung metembangtsü, saka taküm nung, Tsüngremer nükjidong ataloka, takok angutsü asoshi, Khrista dak jangja jangja asenok amendaker indaktsütsü asoshi, iba Lai tesayubaji asenoki inyaktsü merangdi. Asenoki asen tamendakdakji jangja jangja tenzüktera bangla, idakji tebur junga ina, taküm nung Tsüngremer sentong aika asenok dak ataloktsü, aser temoatsüba küm ka iba küm ya asütsü. Anungji Khrista dak jangja jangja amendaker külen indaktsüba taküm kaka asenok asütsü merangdi ta, iba o ajanga ayongzüker, Tsüngremi iba o ajanga asenok maneni moajang. Tamendakdak jangja tenzükti ta onük nung ajemdaker telok ayongzük nung, Tsüngremi sanaker taküm aser ner kibong tali moajangma. Sentong pungu tatem nung Tsüngrem tenüngsanga ken züngdangba 364, Kümtetdakba nai aniang. Lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Kümtetdakba nai ania, onoki na nemdaker. Remla nung tajung alita, nai onokji yimdakjang. Na temoatsüba Yisu, tang onok nem ayulir. Na temoatsüba Yisu, tang onok nem ayulir. Onok nem ayong kümdakjang, na onok akümtongsang. Menen nungi nai kümdanga, onok mepiba anga. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba anga. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba anga. Onok menen pursü aka, nai agizüktsü nangzü. Mechi kümdaktsütsü taochi, meretettsü madashi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Sentong trok, tatem sarasadem ta lir. Ni onük ana inoka sarasademner. Number 1 nung, asenok ajak küm taseni Tsüngremer taochi agi idaktsüba asoshi Tsüngrem dang pelar di ta ashitsü, aser tanabuba nung, asenok ya Tsüngremi ni ya mashitsü ta ni talangka ni amener saka, Tsüngremi aji ashitsüba sa kechiba sa bala tanü küm tasen chapter. Anungji iba taochi nung asenok ya moatsüner. Anungji asenoki iba temenen talenbaji Tsüngrem tenüng nung salajang ni ta teka makanga asenok ajak noktaker Tsüngrem dang tatok mishia sarasademer. Tsüngremi ashirko asenok yagi shirnoksa arua lir aser media ajanga shirnoksa achir parnok nem Tsüngremi healing agütsütsü ta shiogo aser iba taochi iba tashi jagi iba 2025 taküm aotsü ta shijang ta shibagi shitsür anungji akoker shia ajak noktaker itemji shia sarasademdi. Aser tatem nung asen sanaker dang iba sarasadem tatem küma sarasademtsü asüngdanga ater. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Yisu, ne tenüng asangra ne. Yisu, ne tenüng asangra. Oh, hallelujah. Oba tao nung nai onok moatsütsü ta shidang Oba ne tenüng asanger. Oba ne tenüng asanger ko, Oba. Küm taseni idaktsüba asoshi pelar ko, Oba. Hallelujah, Oba. Ozü arogo purtem, temenen talenba agi, alener, anü alem ozüngtsür. Yisu tenüng nung temenen talenba wang ta ozüngtsür. 2025 iba temenen talenba jagi alener maotsü Yisu tenüng nung. Yisu tenüng nung temenen maksüdaktsür. Temenen maksüdaktsür. Yisu, Yisu ne tenüng asanger. Hallelujah, Oba. Nai meimer, nai meimer. Hallelujah, Oba. Oh, hallelujah, Oba. Nai meimer, nai aochir ta shidang Oba pelar tenüng asanger. Arishi agütsür, aser healing aser sentong ajunga Yisui moatsütsü, tashi agütsütsü. Hallelujah, Yisu ne tenüng asanger ne, Oba. Sentong ajak nung Oba na taochi atemba asoshi pelar tenüng asanger. Hallelujah, Oba nai moajang ne. Hallelujah, Oba. Chirtem nem taküm agütsü. Nai onok nung iba küm tasen ka beneloktsüogo. Iba küm tasen tenzüker aodang, temenen talenba, tashidak talenba, kecha malitsü. Yisu senti azü jagi nai meshitettsür. Tamang agi onoki ibaji na nungi agizüker. Kibuba, Kibuba, nedak amendaka litashi, kecha ya onok anokshitsü makok. Kecha ya onok bener maotsü. Yipru kecha laodaktsütsü makok. Oh, hallelujah. Khrista dak onok amendakdaktsü nung Kibuba onoki na tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem, temenen talenba, tashidak talenba, kecha malitsü Yisu tenüng nung onoki ozüng agüja salatsür. Yisu tenüng nung salatsü ozüng agütsür. Yisu Khrista tenüng nung takokba lir. Shibai shitet Tsüngrem ain, shibai shitet Tsüngrem temeim, shia aruba Yisu Khrista tenüng nung tasü ama aliba takümtem shilang arutsü ozüng agütsür. Yisu tenüng nung tesünep liang. Yisu Khrista tenüng nung taküm shia dak yimjung lidakjang. Yisu tenüng nung nisung shia dak Kibuba taneptsü lidakjang. Yisu shia arogo. Ne senti azü jagi ajak erjiba ama shidoktsür. Oba taonung, taonung onoki ne o nungi ne dak tera yanga, onok amendaka litsü angazükogo. Küm peyonga aodang, yamaji onok Khrista dak tera yanga aintsü. Kibuba, onok mulungjang nung mangne sangwali. Ne o agi onok den jembitsü, remshilung mejakba shirurtem ama, onoki ne o bilemtettsü. Iba onük onok ni mebiladaktsütsü. O Kibuba, teti tatem maka, ne takang, ne tashi tai jagi atendanga nai onok anitsü. Yisu Khrista tenüng nung tiang nung Tsüngrem dang sarasadem item ajunga ne mulung mama sa. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta